Uray no narigat ket ikarigatag tapno laeng ayat ko ti aklunen amun apo no kasanot pateg mo no mapukaw ka mapukaw met ang esko no siyak ti agayat ited ko ti amin awan ni tedak marne kalaeng awanen ni tigas ganyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen ni tigas ganyak nga agayat di kan sumapul pa itigas ganyak no sikati agibat no sikati manglipat jak tumete namot agyan tan agmay saak awan kanitantoy denak ngemib turat to uray isuntigasak ngem no dumteng kanto manen ditoy biag ko jagi palubusen amapukaw kanto no syakti ang gayak ited ko ti amin awan ni tedak marne kalaeng awanen ni tigas kanyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen ni tigas kanyak nga agayat di kan sumapul pa tigas kanyak ngem no sikati agibat no sikati manglipat jak tumete namot agyat ngem no sikati agibat no sikati manglipat jak tumete namot agyat awanen itikas kanyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen itikas kanyak nga agayat di kan sumapul pa itikas kanyak